Өрүөн-нөргүй буоллун Илин сурунаал каналын көрөөччүлэр! Саҥа дьылынан уонна кэлэн иһэр Бэчээт күнүнэн! Биһиги бүгүн ыалдьыттыыбыт саха журналистикатын биир саамай ытыктанар киһитигэр Дмитрий Васильевич Кустуровка. Кини биһиги журналистикабыт аксакаала, ытык киһитэ. Дмитрий Васильевич быйыл сэтинньигэ 95 сааһын туолуохтаах уонна кини ол да буоллар үлэлии, хамныы сылдьар мин аҕыйах хонуктааҕыта телефонунан кэпсэтэрбэр этэн турар бу 37 кинигэбин бүтэрдим диэн. Онон дьэ Дмитрий Васильевичка биһиги махтанабыт кини интервью биэрэргэ сөбүлэспитигэр. Дмитрий Васильевич, эн бу күннэргэ 37 кинигэбин бүтэрдиҥ диэтиҥ дии. Баһаалыста онтон хаалыахха кэпсэтиибитин. Мин суруналыыс быһыытынан үлэлээбиппин хамсаабыппын хайта эрэ түмүктүөххэ наада курдук буолбута. Ону ити түмүк кинигэм буолар ити. Мин олоҕум туһунан Олоҕум туһунан төрүппүн ууппун ырыттым. Тоҕо диэтэххинэ миигин баай төрүттээх иһин дии сылдьыбыттаахтар. Ону били ордук санааны билигин бүтэһиктээхтик уоххунан наадатан олохпун туох олохпун суруйбутум киири ордук ааммастааҥҥыттан. Онтон үлэбин-хамнаспын Ыһырдатаабытым. Хаамай бэт эбит, биһи олус күүтэбит ол кинигэ тахсарын. Оттон Дмитрий Васильевич, эн бэйэн журналист быһыытынан 40 сыллар бүтүүлэриттэн үлэҕин хаҕылаатаҕын дии. Уонна Москватааҕы государственный университет журналистика факультета тэриллэригэр эн биир бастакы студент буолбутун дии. Ити 1952 сыллаахха ону ахтан ааһыахха. Мин издательство корректор быһыытынан үлэбин 1949 сылтаҕалаабытым. Онтон биэһэн сыл нөҥүө сылыгар Москва үөрэнэ барбытым. Бастаан Полевскай институт киирбитим, онтон Полевский институт ити литературнай отделениетын МГУ Филологическай факультетын саҥа аһыллыбыт журналистика отделениетыгар холбооннор факультет тэрийбиттэрэ. Ол факультекка мин бастакы студеннар ахсааннара киирбитим. Университеты 1956 сыллаах бүтэрбитим. Аха. Ол кэнниттэн манна дойдугар төннөн кэлэҥҥин, ханна үлэҕин саҕалаабыккын ону эмиэ ахтыахха. Аны дьо издательствотаалаабытым барбыт сирбиттэн. Ордук. Аха. Манна Дмитрий Васильевич, эн бу сыллар тухары элбэх саха дьонун долгутар темаларга кинигэ бөҕөтүн таһаардын, элбэх ыстатыйаны суруйдун. Олортон биир бастакынан Федор Матвеевич Охлопков туһунан буолар. Ол туһунан эмиэ эн ити хайдах ити темаҕа кэлбиккиний, тоҕо итини ылсыбыккыный, уонна ити улахан туруорсуу кэнниттэн Охлопковка герой аатын иҥэрбиттэрэ. Ол туһунан сырдатан ааһыахха. Охлопков сэриилэспит эрэ киһи буолбатах. Депутат Верховного Совета, Үрдүкү Эбиэт депутата буола сылдьыбыта. Советскай Союз баарына. Ол гынан олоҕо тупсубат, мантан Дьокуускайтан тахаммын көрбүтүм, олоҕо тупсубат эбит. Бэйэтинэн 12 киһи. Иитиллэригэр пенсията 57 солкуобай эбит. Ону дьэ мин бэккиһээммин бу тугу оҥорбут киһи арыый да киһилии олоруон эбий. Киин бырасыната утуйар эбит эбит этэ. Дьэ ол иһин дьэ ити икки айаны быһа бэйэм хаччыбынан уоппускабар тиийэн Подольскайга үлэлээн ити 130 докумуону ахтыыны ол докумуон диэн буолбата хайа хаһыакка ханна ахтыллыбытынан ол дьиҥинэн ити баарын эттим рекорд диэн биир да саллаат биир да киһи аан дойду үрдүнэн ханнык да эрийэтинник киэҥник ырдатыллыбыта ахтыллыбыта суох. Били хаһыаттарга, оччолорго сэрии кэмигэр тахсар хаһыаттарга. Оннук бу. Хас эбити ахсаанын ити сүүстэн тахха диэбитин да? 133 төгүл 133. Аата ааттанар. Аата ааттанар. Оннук аха. Ол ону били хастыы эмэ үйэ сылдьыбыт да бэл эписиэрдэр оҕото ахтыллыбыт биир да киһи суох. Сэрииттэн тохтооннор бэйэ-бэйэлэрин көрсүһэр, тыыннаах эппиннии үөрэр кэмнэрэ. Ону эрэ түөһэтбит хаартыскалара. Онон да бэйэ да аҕыйах баар. Оҕордук. Онтон Дмитрий Васильевич салгыы эн ити бу Федор Матвеевич кэнниттэн кэлин биир улахан теманан Ойуунускайы, Былатыан Алексеевич Ойуунускай дьылҕатын туһунан суруйууларын буолаллар. Ол итиннэ эмиэ эн ылсыбыккын, ырыппыккын, ол туһунан ахтан саныахха эрэ. Эн мин саныырбынан биир бастакынан Ойуунускай дьыалатын көрөн үөрэппит киһи буолаҕын. Ойуунускай били норуот диэн буруйдааннар хаайбыт киһилэрэ. Дьиҥинэн сэбиэскэй былааһы бу саха эрэ сүрүннээн тутуспут дьоннортон биир бастыҥнара кини буоллаҕа дии. Суруйааччы эрэ буолбатах, кини үрдүкү дуоһунастарга сылдьан бу өрөспүүбүлүкэтин тэрийиини, өрөспүүбүлүкэбит сүһүөҕэр туруорууну бүтүннүүтүгэр судаарыстыба дьиэтэ быһыытынан үлэлээбит киһитэ. Оҕордук. Мин оҕордук өйдүүбүн. Уонна эн бу биһиэхэ Илин сурунаал иһинэн маннык бэйэн кинигэҕин таһааран тураҕын Ойуунускай тиһэх күннэри диэн онно маннык эппитин Платон Алексеевич хаалларбыт нэһилиэстибэтэ билигин бириэмэ өссө биир эриирдээх экзаменын ааста, эбии ырааһырда, өссө суолталанна диэн. Уонна бу биллэн турар кини айымньыларын ахтаҕын уонна мин санаабар бу биир кичэллээх чинчийии бу Ойуунускай тиһэх күннэрин биир бастакынан эн бу суруйан тураҕын. Онно бу Платон Алексеевич уҥуоҕун булбатахтара, көрдүүллэр. Эн итиннэ эмиэ туох дии саныыгын? Ити биһи саха дьоно оттон биир эмиэ туохпут этэ буоллаҕа дии. Киэн туттар киһибитин көмүс уҥуоҕун ити харайыахха диэн Таатта дьоно көрдүүллэр, булбатылар. Итиннэ эн бэйэн туох диэн версиялааххыный? Гаврин диэн соҕурууттан кэлбит киһи бу саха интеллигенциятын оттуттан народнай өстөөҕү көрдөөһүнү салайбыта. Ол киһи эн кимҥэ туохха кыһаллыбат өстөөх бүттэ да түрмэҕэ сэллигэ көбөн куһаан аҕа таҥаһы ол кыһалҕатын уйбакка түөтэн алтатыгар өлбүтэ. Ол иһин ити хаайыылаахтар оччолорго ити билигин паарка турар оттотун диэкинэн уопсай ииҥҥэ илдьэн быраҕаллар ити дьэбириэйдэр кылаабаларын аттынан диэн биир ол били техническэй үлэһит ахтыыта баар. Ол киһи ол киһи мин ирэммэппин эрэпирэссийэ хайа эрэ өттүнэн кыттыылааҕа буоллаҕа дии. Төһө да кыра да уонаска сырытта. Ол иһин бэйэтин ырааһырдан Ойуунскай ханна көмүллүбүтүн ээ манан этэ диэн дьэбириэйдэр кылаапсыны таһыгар диэн эппитэ мин эрэммэппин. Эмиэ ол бэйэтэ ыраас хаалан эмиэ хос буруйга тиксимээри эппитэ буолуо дии саныыбын. Сөп. Митрей уонна бу эн ити ыстатыйаларгын түмэн эмиэ туспа хомуурунньук тахсыбыта репрессия ыар тыыннара тыына диэн. Онон ити хайысханан элбэх үлэни ыыттын. Бу оттон биллэн турар биир хаамай улахан эмиэ үлэҥ бу Таатта улууһугар аатын төннөрүүгэ ыстатыйан тахсан турар. Ити 1968 сыллаахха этэ быһыылааҕа дии. Аһа. Дьэ итини эмиэ эн туох санааттан ити үөрэтэн, чинчийэн инник бу перестройка уларыта тутуу гласность кэмигэр ити ыстатыйан тахсан эмиэ элбэх дьүүлгэ турбута, дьон сэҥээриитин ылбыта, ону эмиэхтэн аһыахха. Таатта аатын төннөрүүнү. Саха интеллигенциятын интеллигенция аан бастаан тыллан тахыбыт сирэ Таатта улууһа туох да мөккүөрэ суох бастакы уруйааччыларбыт уонна туора да киһи буоллар Ионовтан аҕалаан бастакы учуонайдар эмиэ ол диэкиттэн баарыны билээн Чурапчы киһитэ кэлин ол хабыдыалынан ити эмиэ биир бастакынан ити наука чыпчаалыгар дабайбыт киһи. Оннук. Ол иһин бу олох аата төннүөхтээх бу улууска бу диэҥҥин эн ити суруйаҥҥын. Ол үрдээх удургу. Ньурбалар үс төгүл Москва бараннар, үһүө төрдүө бараннар, дьэ үҥтэн-сүҥтэн ааттарын төттөрү ылбыттара. Ону мин Тааттаа сылдьаммын эрэ Арсеньев диэн киһи Тааттаны аҕалар этэ, бэйэтэ мэҥэ хаҥалас киһитэ. Доҕор Ньурбалар ситистилэр эн бу Таатта халайар оройуоҥҥу төрүт аатын хаан туруорсан ылаан диэн эппитим. Ону Михаил Ефимовичка этээтин кытта ханна да оҕуруу барбакка кэлбэккэ эрэ Михаил Ефимович бэйэтин ыйааҕынан Таатта улууһа диэн төттөрү аатын иҥэрэр уураҕа таһааран турар. Онон дьэ Михаил Ефимович өҥөтө биир эмиэ улахан итиннэ Оннук. Тааттаны Таатта дэппик дэппиккэ. Дмитрий Васильевич оннайын историянан дьарыктаммытын өссө дириҥээн ити Сэһэн Ардьакобу ол туһунан хахалы эмиэ бэртээхэй кинигэ таһааран тураҕын. Холобура, бу саха бэйэтин салайыныытын историятын үөрэтэҕин. Итини бартын ситимниир буоллаҕын дии ити Михаил Ефимович халайбыт кэмигэр тиийэ. Ити туһунан эмиэ кэпсээн ааспаккын ээ. Сээн Ардьаков туһунан оскуола саха олорор үөрэнэр оскуоланы астарбытын таһынан саха ити соҕурууттан кэлиини барыыны ол ыырын бүтүннүү сахалар үгэллэр этэ. Ону төлөрүттэрэн турар кини. Ити кэлии дьоҥҥо көскө кэлбит ол бу бастаанньылар өрө туруулар кыттыылаахтарыгар. Ону үктэрэн тоҕо диэтэххинэ оччоттон сылгыт сылгыттан көлөбүс суох массыына оҕуна самолет оҕуна туох баар наадаан барытын атынан состорон сыарҕанан аҕалаан эбэтэр сайын өрүһүнэн уһаараҕын ордук. Онон дьэ били сахалар олохторо сылгыта суох буоллаҕа Саха эстэр омук диэн туруорсан Иркутскай губернаторы ыраахтааҕы эрэ буолка кытта туруорсан итиспит киһи. Онон Сэһэн Ардьаков аан бастаан сахаларын төрдүттэн тупсара гына туруммут киһи. Онон мин кинини аныгылыы эттэххэ бастакы улахан алайааччыбыт диэн уонна аҕа дьылҕатын оннун булларарга наһаа улахан оруоллаах киһи этэ диэммин этэбин кулубалаабыта иһин барыта биллэр ону Сэтийдик. Уоннаттан Михаил Ильич Николаевтын эн эмиэ алтыһан ааспытын, ити кини кэмин элбэх эмиэ ыстатыйаларгар туспа кинигэнэн суруйан тураҕын. Михаил Ефимович туһунан эмиэ бэйэн санааҕын үллэн. А, Николаев туһунан санааҕын үллэстин эрэ баалыста. Николаев чэ бырастыы эрдэ баран хаалла. Мин курдук Бэйэтигэр чугаһаппыт журналист биир да суох. Тоҕо диэтэххэ мин 61 сааспын туолан уотагнаахтык үлэбиттэн уурайар гына үлэм кинигэтэ суруллубутун кэннэ ону били атын суруйар киһи суох буолан кыымнар эппиэт секретардара Ыстатыйата уруй бу саҥа бу киһи былааска таҕыста президент былааһа диэн тугуй иһин диэн быһааран суруй диэн. Ону мин ыстатыйаны суруйбутум. Ол ыстатыйаларбын Михаил Ефимович сөбүлээтэ буолуо. Миигин төттөрү үлэ ылларбыта. 61 саастаах киһини. Онтон дьэ киниэхэ үлэлээммин бэчээккэ уонтан тахса 76 ааспар үктэнэн баран уурайбытым. Ол Михаил Ефимович туох наҕарааданы биэрбитин билээн, воинскай аатынан билэбин. Ол бука туһалаата диэн өйдөөн биэрдээ булу. Кини туох дьаһалы таһаарар да саха норуотугар ордук киэн олохтоохторугар ону ис хоһооно эрэ быһаарбакка хайдах олоххо киирэн иһэрин үөрэнэр кинилэргэ өйдөтүһэн кинилэргэ ол эйэ олоххутугар оҥоһуллар диэн оҥордук гына киниэхэ мин ытарҕа буолан үлэлээбитим. Оннук дьоҥҥо быһааран тириэрдэр наада этэ буоллаҕа дии. Аха. Мана Дмитрий Васильевич ити эн айар үлэҕин сүрүн сүрүннэрин ахтан аастыбыт. Онтон 1971 сыллаахха этэ дуу эн эмиэ ити бу Сэбиэскэй коммунистическай оччотооҕу обком өртүттэн үлэҕиттэн игин уураталларыгар араһа ити туора туох буолуо үҥсүүнэн эбитэ буолуо дуу бу үлэҕиттэн уурата сылдьыбыттара дии. Биир үлэттэн уратыылара диэн ол Сэмэн Захарович барыап миигин сөбүлээбэккэ этэ. Ол иһин миигин уһуннук туталлар бэчээккэ наадата суох. Хаһыакка мин тылбаасчыт быһыытынан наада этим. Очолорго соҕурууттан Тиритай лиэнтэтинэн правительственный материал диэн СК дьаһала уонна киин былаас дьаһала бүтүннүү онон кэлэр. Ону ол аҕыс чаас киэһээҥҥэ дылы кэллэ даҕаны сарсыарда хаһыакка баар гыныахтааххын. Ол ону тылбаасчытынан миин эдэр киһи диэн куруук миин олордоллор этэ сэкирэтээркэ үлэлиибинэн онон сылтааннар. Ити 60 сылларга буоллаҕа дуу? Ээ Чоҕурдук барыта оҕурдук. Ону ол Михаил Ильич Калиниттэн барыта оннук буолан турар. Ону дьэ би түүн үс чааска дылы үлэлиигин, хаһыаккын таһааран главлит диэн баар буолуо, цензура. Ону билиҥҥи дьон эһи умнубуккут ырааттаа буолуо. Ол цензура дьэ көрөн бэчээт урар бу бу хаһыаты бэчээттиэххэ сөп диэн. Ол бэчээти уура илигинэ хаһыакка бэчээттээбэттэр. Ол иһин үскэ дылы ыдьабыт. Сарсыарда буола тоҕуска үлэһэр баар буолуохтаах. Онно курдук усулуобуйаҕа быһыыга-майгыга бэйэм кытта үлэлээбит киһибин. Ити Кыым хаһыакка. Кыым хаһыакка. Кыым хаһыакка. Саха сирэ буолбатах. Саха сирэ кэлин. Саха сирэ бэчээт арыы көҥүл буолбутун кэннэ. Көҥүллүк тыынар буолбутун кэннэ. Бэчээттэнэр буолбута. Үлэтин хаҕалаабыта. Сөп. Онтон эн бииргэ үлэлээбит, оччолорго бииргэ үлэлээбит суруналыыстаргыттан кими ааттыаҥ этэй, ахтан санаан ааһыахха. Ити 60 70 80 сылларга Кыым хаһыакка. Пропухуй Караканов диэн баар. Оннук, аха. Ол эпиэс секретарынан үлэлээбитэ. Адьахай түбүктээх үлэ. Кини буоллаҕына Өлөөн улууһугар оччото оройуон дэнэр. Онно үлэлээн баран кэлбит киһи. Дьэ ол секретарь үлэтин эн бэйэм бэккэ билээн киһи сарсыарда бурдук Тэбээн убу остуол үрдүгэр бүктүйэн олорбуккун үлээн бүтэриэххэ дылы олоруохтаах. Ол үрдүнэн кини бириэмэ булан дьэ ыстатыйа суруйар уонна наадалаах бурдук ыһыытын туһунан Амма оччолору бурдугу бэлэми иһиэрэ хаалар ыспат буола сылдьыбыттара. Ону кини Аммалары өйдөтөн олохтоох бурдук тоҕо туһатын кытта наука тэринэн туһалааҕын ол дакаастаһан этиһэн охсуһан улаханнык киирсэн бурдугу ыстарар оҥорбута. Ол иһин биһи ол ол билиннэммит оонньуу-күлэ таарыйа хоһоон биэрбиппит бурдук буокай диэн. Оннук ааттаах. Оннук. Сөп. Онно эһиги Баракуопай бастакы государственнай суруналыыстыка аһылаатыгар государственнай премияны бастакынан кини ылар. Онтон эйиэхэ Михаил Ефимович биэрэр. Онтон Нина Иннокентьевна Протопопова үс бастакы лауреаттар. Ото эһиги хаамай бу ити кэмнэргэ Саха сирин журналистарын тутаах дьоно этигит буолла. Онно ити дьэ бу Михаил Ефимович журналистиканы өйүүр этэ. Ол туһунан эмиэ бэйэн санааҕын эппэккин ээ. Журналистика хайдах сыһыаннаһар этэй? Николаев Михаил Ефимович. Николаев иннинэ буолла дии. Ата хэп эн ити үлэлээбит кэмҥэр аха. Николаев кини атыттары билбэппин. Миэтэ туолаахтыы үлэлиир диэбитэ буолуо. Миитэ да чугаһаппыт киһитэ суох. Үс төгүл үлэтиттэн уурайарыгар үлэтигэр ханна эрэ туох улахан хамсааһын таҕыстаҕына үстэ бэлиэтээн турар. Ону ол үстэ бэлиэтээбитигэр ити Дыгын Дархаҥҥа миигин ыҥыран турар. Бэчээт үлэһиттэриттэн, суруйааччыларыттан мин суотчуотаах сылдьыбытым. Атын ким да суох этэ. Дьону бэйэҕит толкуйдаан көрүҥ. Ону биир ыҥырыы тирэтэн турар. На вечер друзей диэн этиилэрдээх уонна единомышленников, друзей единомышленников диэн сурук кытта баара. Единомышленников диэн. Ол ордук мин ону билиҥҥэ дылы өйбөр анаабар дии сылдьабын. Оннук махтанан оҕорду биллэрэн эппиттээх ол Михаил Ефимович. Кими даҕаны ордук единомышленник диэн эппитэ суох. Дьону бэйэ толкуйдаан. Оттон ити кэмҥэ эн суверенитекка эмиэ ити политиканы өйөөн элбэх ыстатыйан тахсыбыта, кинигэ таһаарбытын. Дьэ ити кэми туох диэн сыаналыыгыный билигин билиҥҥи күнтэн ити Мин суверенитет урукку сылларын? уруйбуттан биир да тылтан аккаастаммыт, аккаастаммаппын. Барыта баарынан, кырдьыгынан билигин да аахтахпына адьас саары өһөпкө уруйбуппун диэн саныыбын мин. Михаил Ефимович саха ыраайдарын туһунан саамай биир күүскэ үлэлээбит киһи буолар. Норуот ону барытын бүтүннүү билинэн турар. Онно көмөлөспүппүнэн, кини кытта бииргэ үлэлээбиппинэн бырастыы гынабын, сиэн туттаһаныыбын уонна журналист быһыытынан сөпкө дьаһаммыппын, сөпкө үлэлээбит эбиппин диэн дуоһуйа суох. Бэйэм бэйэбэр оҕордук сананан толкуйдаан ылабын. Анна Дмитрий Васильевич Аннаттан билин үлэлии сылдьар суруналыыстарга бэйэн санааҕын этиэҥ этэ уопсайынан саха дьонугар, саха норуотугар бу биһиги оттон саҥа сылга киирдибит, саҥа дьылы көрүстүбүт уонна оттон тохсунньу 13 күнэ Арассыыйа бэчээтин күнэ. Онон сибээстээн эн бэйэн санааҕын дьоҥҥор-сэргэҕэр тириэртэрэ баһаалыста. Ол эмиэ холобургун батаһыҥ диэн этэр кыам суох. Ол туспа, туспа дьыала. Только мин биир этиилээхпин. Хамнаһырылаары үлэлээбэтэх эбиппин диэн. Тура туспа ыалы хоруу туруорунан үлэлиир үгэстээх этим. Ону кини аныгы дьоннор ону оҥорор кыахтара суох. Тоҕо манан наһаа чиновниктар курдук ээ күннээҕи бэрэстэнэн эрэ толорор туһугар ыдьыбатынар. Норуот кыһалҕатын көрөн, норуокка туох уустук боппуруостар бааралы, ону хайдах бааһалы быһаарыахха сөптөөҕөр күүстэрэ кыайарынан кыттыһыахтарын баҕарабын. Хэп Дмитрий Васильевич, эйиэхэ улахан махтал. Аһа, бу биһиэхэ маннык көрсөн бэйэн санааҕын этэн ааспыккар. Тоҕо диэтэххэ, мин санаабар, эн быйыл 95-кин туолаҕын сэтинньи ыйга элбэх кэмҥэ оттон араас ити эриирдээх-буруйдаах олоххо даҕаны сүүрбэһис үйэҕэ олорон ааспытын уонна ити бэйэн этэрин курдук кырдьык айар өттүгүнэн күүстээх үлэни бу биһи норуоппут туһугар республика туһугар үлэлээтиҥ онон эйиэхэ улахан махтал уонна оттон биһиги баҕа санаабыт диэн Миитэрэй эн бу 95 сааскын көрсөн ити кинигэҕин күн сирин көрдөрөн 37 кинигэҕин онон эйиэхэ үтүө барҕа махталы кытта доруобуйаны уонна күүстээх санааны эйиэхэ баҕарабын бу күҥҥэ. Баһыыба.